Adi dong, si Pat Jaran apa wae. Suud Pat Jaran, Pat Cicing. Itu terus lemah peteng makanya no bayu wae. Man bungut gén idup. Terus lincing, mau kelengkang-kelengkong lantas. Wih, lah nostalgia masa lalu yo bangkit. Apa cang pidan, cang tugasé cenik lamun ci cang ngujang ngidang munuh gumin-gumin anak milah cang ngidang ngadé carik, ngidang meli tanah, ngidang nyimpen pis, meli mas-mas ngidang. Ci jani duweg medité bunguté ci ngujang ngidang kata apa anakné. Dia bungut dengan hidup ayo beno. Begitu. Oh. Suud Pat Cicing, Pat Bojog. Leno, bayu beno bungut bongon mamuni. Au, di pedam das kejengat-kejengit tidak bojog lan aluna ini. Engkén, Kak, kopi, Kak, ngejengat. Titis kan, Kak, ngejengit. Ngejengat kan ngejengit. Dija nanang manutur kéto, dija nasi yang penting kan bakat tunas sampai sebin japan. Ora. Oh, do, do, lalala itu Sang Bima Déwa Ratu. Mapidabdab bakal namtang para semeton makejang dini panjak-panjaké. Déwa Ratu panjaké nanang, makejang sumuyub bakti nanang. Tunak mula kéto do iraga dadi sing betek basang idup. Iraga idup maagama, adané pang nyak balance sekala lawan niskala, kéto. Sekalané adung manyama braya, niskalané bakti ring Sang Pitara, ring leluhur, bakti ring Widi. Oh, kéto, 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 lalang barangan mertua. Kusih iya yang dalem. Lamakané ngaturaken iwakanang caru. Mapan lebur kanang jagat. Yéta nimitan yang mangké ngulati. Atmaning Sang Maraga Darma nipunang jagat kami. Semangat dia. Purwaning punang kadua jati. Tilup. Muang Puldawa, muang Dawa, ceraka dinggong makro pekalagan tu. Merangkiot. Wonten sananing wadwa raksasa pada sampak sira tuantu. Lumakuan kunang Indra Prasta Penawa priakan pati sira Yudhistira pinawa kusira lawan sira yang yang ing pedadian dalem. Bakia. Oh. Leng leng lung lung lumang lang. Dablabang mangut, dablabang mangut. Mantu déwék cang Mélem. Ngalelayang leluyung si kancil cilemik. Sat-sat sosian pasusuan. Sasusupan somia rusa sasa. Kat-kat luklak saluklik saluklik puk-puk peksu peksu kejet tengkuak kupu-kupu. Pedang saroti saya anya anya naspuan puja pada pupumanganga. Buta raksasa mangan kenapa minum kunang roh. Yata samar, linamar, manile, pula, pola, tikang, sile, pitis, lupung, acung, acung, cupang, cupang, kacang, ucut, jilat, kecabit, cabit. Sangut! Cang Melem. Mengdang, jemur, mengdang, dang, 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 dang. Oke. Siap mediri metalung, tekok lepas donceng. Mengdang. Nah. Tapi, oh, gadang. Ah. Apa, Ngun? Tapi, oh, gadang. Tapi, oh, gadang. Kasuna kencur. Bawang cekuh isen terasi. Gending apa tu? Saraka basa. Ah. Kalau aluh kayak gending, jangan ruwet-ruwet. Tapi ya gadang kasuna kencur. Bawang cekuh isen terasi. Artinya, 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 artinya. Suba tawang beli taluna lacur nguda iluh teka mai. Ah, GR ci, GR ci, GR ci, GR ci. Apa artinya? Lawang. Gede kakak dingot, gede kakak dingot. Wirang dina lawas kunaikang latri asa sambat luir cetaking tawang. Meter-meter panglayang di jukung mamalayang. Tuan pantuk di balik dalam. Pikir bungut. Jago yang ngoyong ji. Cang kadang masai ngorin Melem. Ngorin ujang. Makanya surup Sang Hyang Surya, Lem. Inget benyo sarapan. Makanya surup Sang Hyang Surya sarapan. Surup sarapan. Ingeten ajeng sirupe. Surup ajeng sirup. Ingeten sirup. Bos sirup. Pi mani semangat maro bangun pang sing kumat sarape. Cici. Yen orang ci sarap. Kemelem ujang kakak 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 kakak. Liang, liang, lili. Li. Nanti kesemo baung yang li. Liang. 5 kilo nganti jaket orang liang. Nang lanang lelam liang apa? Wiréh Betaran cai, Betaran kaka. Ida Sang Jaka Wikrama, ratuning lebur gangsa. Engkén. Ané malu guminé wok, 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 wok. Gerubuk, gerubuk. Ah, gerubuk. Gerubuk, menang gerubuk. Geru, gerubuk, buk. Gerubuk, gerubuk. Gerubuk, gerubuk. Oh, nya. Coba gerubuk gumi ladas. Au. Paling Ida Sang Jaka Wikrama. Lantas, ulian las jengah ke dalem nyeraya. Ulian kusuk meditasinya. Wih. Ledang Ida Betara di dalem. Nah, cening, cening, Sang Jaka Wikrama Dewa. Gumine dewa nuwuk. Kang ngidang buin ngaman kadi jati mula. Gerubuk, gerubuk. Semangan gelem sanja mati. Apa kata sanja mati semangan bin gelem. kéngkén cang ngelam bin. Balik bong mati jak ngelam bin terus. Gumi nuwun makang idang bin rahayu. Yan ngidang I Déwa ngaturang gapiné mé pipé tumal. Manusa ané magetih putih, manusa pawakan patut, to patut atur I Déwa. Oké, to pada, oh, lantas Ida Sang Jatu Wikrama kaicén kesaktian. Yu dalem. Suba maan ajah-ajah tamat. Tamat maan titel gedé. Apa? Profesor Doktor Jatu Wikrama, BSc, SAIL. IL to inan liak. Jadi dina orta Dépandawa. Ratuning Indraprasta né madan I Darma Wangsa. Iya, koné magetih putih, lema pawakan patut to bakal alih. Bakalan mun tumal jani. Jang mati, ya ada ajak ara, ajak Pandawa, ajak onyang, ajak Kebeleng tanggun danginé. Ya diculik. Habis diculik, ayak I Nusa Dua tanggun dajané, engkén di Tanjung. Habis diculik dan di Tanjung, ajak lantas ya dawa kota negara, engkén dicekik. Sut diculik di Tanjung dan cekik, ada cara motor sing misi mesin, apa semedo. Ha. Bo mati to makejang to, malah. Kurenan Pandawa Drupadi jeget to. Juang. Panyeroan Déwi Drupadi to né jeget Jermi Abi to. Kako nyuang. Kurenan melem jumah Bu Eri, koper naseng. Oh. Cara sepeda motor misi oper kurenan. Yén nyak memadu sedang luwung situ cerai. Pokokné panyeroan Drupadi kal ajak kakang ngalih bunga. Bunga, bunga lo. Ngantek di bunga lo, ajak Kerajaan Pancasari Buleleng, apa? Digigit. Habis gigit, Presiden Mesir, engkén Mubarak bong. Alah. Habis Mubarak to. Ajak bang, lantas ya don nyu wayah apa selepan, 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 ada. So, kéto, ajak, ajak, lantas ya ngigar Gopala Jawa. Gopala Jawa, kuda lumping. Gapak itu, ngejeng, ngejeng, gapak itu, ngejeng, ngejeng, gapak. Main apa-apa jaga pakai ejeng, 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 apa ejeng, ejeng, ejeng. Kiba sekan sing nyak ngot kena jenang jero. Nolih jenang ci kan babangkas-bangkas nak lo. Aduh, gini, gini, wah. Nyén kadén ngurin kako manyambung ajak ci. Ini sing mula sangkan Widi éwér. Ci ngentuk-ngentuk dengan bagus kako. Pokokné kaya aku nganten ngajak panyeroan Drupadi né. Inget lah, Nusa Dua kapling 2 hektar. Oké, no, angon hotél. Manajerné ci. Oh. Cang, oh, ci dadi manajer, pangkain apa nang soma dasi, pok. Ora. Di Uluwatu kapling masih 2 hektar. Mungkin angon hotél bertingkat. Itu aku di dhuwur kayak hotél bertingkat 12, aku di dhuwur jak nyaman itu. Betara Uluwatu pang tolih-tolih aku paling betul. Pak Ngurah, milu sik Pak Ngurah. Kata amlahan. Ngelemah kan mengolang RT RW, RT RW. Di samping pura nge hotél to. Sing ada RT RW, ada sate RW, betul ci. Yang idang deh. Pokokné lapangan Astina kontrak. Ngeno, oh, lapangan helikopter. Yang beli mobil mewah jadi udah nolih. Panas ngorop lén bang, lén macet, arah sana nolih. Ya helikopter, pilotné ci. Ya enak nih, kabar ngut nyamur serongok kang singa bang nolih kagak. Pak Ngurah, ulung baju sih Pak Ngurah. Kata aja, Cak. Ingat ini jalan bypass apa aja? Bypass, oh bypass. Bypass. Kontrak doang aro. Restoran, ini dagang ci. Tuh, dadi manajer hotél di Pilot. Dan madagang teng Ujang ini mah gaé. Ini kagak percaya kan ini pang saya jadi mau sibuk-sibuk kok. Aku tidak perlu dawang gitu. Duh, dingin-dingin dawang. Nénéng malu Lem, tuh cak bengong ja jangan Mélem kok. Magenep dah. Misi hotél 2 héktar. Pikir cang Mélem roko ibi ngangah. Pasang itu cang orén Mélem, Lem. Yén wak beduduk kangwang tai urak. Wak sangkur maber jamprah. Wak kedis puuh ngepung ke kelik nginang. Pebedek kan bener cerebusul mingkit gedén kepat niku daya. Kadén Mélem mangayal dadi nak sugih, kadén Mélem alusan dadi nak sugih. Yén dadi nak sugih itu jalan entik-entikan, bas tegah bener dadi entik-entikan nak risiko. Ujang risiko. Mada angin barat si malu penyong angtal dhuwur. Kleban 40 wae. Dokter klep kedar kupluk kena pilak, si malu kesana 10 wae. Nah, sugih Mélem tenang, ke cang bersaing orang bahagia, orang kaya belum tentu bahagia, orang miskin belum tentu tak bahagia. Cang liu nepuk kena sugih bingung. Ujang bingung, loh. Ujang ke sugih né kéweh. Yang di bank bangkrut, di bank yang rumah sama maling perampok. Ah, bingung ya, makenyem sing jang bo. Dinya makenyem lantas né bareng di be. Ada bareng stroke. Stroke, stroke. Cang liu nepuk nang ubo sampi besik. Sampi betok. Pengamah padang ne manus seperti pancor mepluk-pluk punya sambil mesuwir itu. Meli pulsa sing, ujang sing meli pulsa, apa sing lah. Kan beda hitungnya. Kan yang orén Mélem lah, bebedek kan banyak udah yang bebedek kan kéné. Ah, si selama apa kemajuan sih. Kéné akan benah buat si mundur kéné. Si menyak apa jenang si kéné peroan Drupadi kéné jenang si tuh. Nyak basah. Aduh, dingin-dingin apa? Sisi nawang gumi kali. Jani ba gumi kali. Apa hubung jak gumi kali? Sing ngamah kali ngaranin kalu, kalu ngaranin kalut, kami gumi ba matukan. Jani sing dadi memodal ban patut kan? Patut nak bisa jerih. Ngengerin patutnya, pintar. Orang benar dikalahkan oleh orang pintar. Mau di pengadilanmu, menang bercakap benar sing buat. Dua, ngutak-atik masalah itu, lah ada kaya saro sengo. Saya kasus, jawab apa yang benar, ah, bisa benar, bisa belih, benar. Dijong lingkang-lingkang itu. Oke, itu. Oh. Memodal benar kan, memodal apa, memodal pintar kan, sing kalah, kalah, pintar kalah. Yang ngalahan, ini berani. Pintar sing berani, dia berani nomok. Pintar sing berani nomok, berarti kan bungut sing nomok. Kalah. Ini pintar ben kalah, ini berani ben kalah. Ini ngalahan, nekat. Ci berani monok 1 juta, timpal 100 juta berani. Nekat ya. Ini nekat ben kalah. Ini ngalahan, ini butuh. Butuh apa ya? Butuh kan buat sing ada ngidang ngalah, ada butuh. Ya paling wani nih, paling sakti ya. Dia kata semua bani itu. Nak butuh kan sih. Nak butuh kena hukum sing, kena hukum nak butuh. Apa? Makanya jaga goreng cingut. Aman makita dadi raja. Oh, penjahat kecil masuk penjara, penjahat besar dadi raja. Yang ci makita korupsi bah, kayak ci maling kelas bulu ci. Maling bébék, maling meri, maling angsa, kata-kata barat lah, bulu-bulu kan maling ci. Taruh ci 6 bulan bogolan. Ya dadi maling, maling keras berat, korupsi nang 3 triliun. Sut korupsi mencalonkan diri. Jadi apa? Jadi jalan. Oh, pilih apa ci? Bapak masyarakat men pis. Masyarakat sing hitung pis duit ijo, nah, sing yang penting man pis gitu ya. Jadi raja, oh, jadi pemimpin tuh. Oh, tawang. Ah. Ceng, ceng, ceng. Nguk cang bonan tuh. Dia malah memblok sih. Oke, itu, au, tuan nak cekan, nak kali, kali, gumi mau bading, jadi. Tawang ci, bading gumi. Kan jangan orang mau bading, ya, malu, ya, hujan-hujan, ya, aspal ke got. Ya, jadi hujan-hujan, ya, got, mana ke aspal. Itu besebak got. Bading, bading. Yang bidan, ya, nak mau belanja kan pasti harus mayah cash. Mayah cash, mayah cash. Yén jani nak oré né nganggehkin dagang. Mau ke dealer ngalih motor mau. Bah, sing maya cash, oré nganggeh langsung. Tidak nih gitu ya. Sing lah pipis uang depan, KTP lagi tadi. Mabading, mabading. Ya nak pidan nak truna, nak truna nganggur sing nak bajang. Menjadi nak bajang sing nak truna kan. Yang ujang ngomong survei. Kéngkén kadak rumah nemoni nya raga sengsara apa kéngkén ini nya nak gitu ya. Nak cerdas lo lo jani. Oke, itu. Ah, kéngkén. Nak pemabading gumi ya. Yén pidan Mélem, yén ada nak marérod, yén jani tepuk cang. Yén ada nak marérod, ngajak tunang takon kéné banyak né, kurenan gitu ya. Tunang ya, tunang ya ora kurenan. Kalau yén ada nak marérod ngajak kurenan takon né, tunang gitu ya. Bading-bading né kan. Aku memang bading kéngkén. Sedak nak nguji ngut, jani ja, jani ja ganteng pang ci nawang. Jani, jani ja ganteng, melakang jani, tambah barang atur kita, dewa jani dia. Tintin. Ah. Apa tintin? Pongengeng. Suara raksasa pang keras, pang gedé. Mang, mang, mang. Cingeng orang nah. Oké. Raksasa betul oké. Mang, mang, mang. Sudah nengil. Lain baté. Mang. Oh, ngeng, oké, ngerti, ngerti, ngerti. Mang, mang, mang. Ngeng, kita patah sakit. Lain baté. Ngeng, ngeng, ngeng. Oh, ngeng, ngerti, ngerti, ngerti. Terus orang ngerti sih, orang lut sini. Ngeng, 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 ngeng. Ngeng, ngeng, ngeng. Ah, gitu, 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 gitu. Pas, pas, pas. Ngeng, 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 ngeng. Sakit nunggu deh. Raksasa sing ada sakit bungut. Raksasa bungut nang gedé-gedé. Terus gitu kan. Hai. Ci milu né. Milu ja, milu ja. Punya tuh. Ngeng, ngeng, cingung. Oh. Tenan. Ngeng, lo dengar kan? Apa itu? Ngeng, ngeng, ngeng. Aja nengil. Mutar orang nengil ya malah. Sun ngeng, ngeng, sun ngeng, ngeng. Apa itu? Ngeng, ngeng, ngeng. Bolon sih. Onyang borong ci. Ruwet ke buang batangnya. Masih nawang lut yo. Ai. Enak pulas kupingé. Eh, ujang kuping pulas ah. Enak ngidem mata, eh. Ilut-ilut tegas, eh. Ngang, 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 ngang. Bior, bior, bior tuh. Udang jerigen yang lahan bensin tuh. Di pulas mana. Dia nakal kieu raga sinepun unduk. Gét minum dapur buaya doang jerigen san. Ini nawang di jalan dong. Cewek kafe. Sabet nas. Nek mara betul-betul macan gersang nih. Manis, cantik, segar, merangsang. Méh. Yan né bakat anggon kurenan banding enteng sanggah né. Sanggah suud macaru wé. Dah, méh, apa ngono jelema né. Yén kéné jagatné pasti miik entut né. Karayu nas né. Ada Adi Luh Ayu teng dingehang munyin beli. Beli suba magaé ditu di kantor jawatan. Jawat dini, ya, jawat ditu, tusing ada anak nawang. Yan Nyoman nyakin beli bin abulan lan mangantén. Udah beli bagus, tiang takut ngenyakin beli. Liu anak ngorahang beli dadi dokter bedah. Bedah dini ya bedah ditu, turarurung entasin beli. Yan tiang nyakin beli sinah tiang mati makento. Uduh, gonggék ayu. Sanget mangugu munyi. Sujatiné beli, beli dadi dokter uguk. Uguk dini ya uguk ditu, telah bolong ugukin beli. Yan gonggék nyakin beli, sinah gonggék mati mauguk. Ngajak beli ka lara-lara, ngajak beli ka lara-lara, nyeléngék langit nguntul tanah, kangwang masih yang penting ngidang bersatu. Tarik, bro. Wéh, dasar punya laki kelas, pegawai kelas kakap, oleh kelek, lurung nembarang bangko kan. Tu panas setiap jumah mi jak kontrol ke rumah sakit mai. Nah, engkén menu elo. Tiang sing ngerti, Mo. To ada nak muani gending-gending ganang-ganang tiang rayu. Ah, denyak anggo. Nak muani-muani cara jani nak teruna sewai, jumah cucune makajang di urung aku teruna. Denyak anggo tekang bajange, mok tempo. Tempo kengken, ah, melang benyo dadi nak bajang, panyak dadi luh luweh, kengken ban pang dadi luh luhu. Nak kewah dadi nak bajang nyen. Dah makejang nak janji ne, denyak anggo mok tempo. Yen benyo lemas peno pang telu benyo denyak. Tekak bajang nak kewah dadi nak bajang nyen pang tubuh sebuah tua ben agama cara nak bajang. Cara kanto mapelek kan benyo. Pang pat, pang lima denyak ne, pang enam denyak ne, terus nak mani kita bakadong-kadong bang nyen, telah barang tekak-tekak lagi kerapa-kerepe nyen. Nak kurang ajar nak mani, mok tempo. Terus mok don lah lemas anggo sing nyak-nyak lantas kene mok bajang tua sing lakuran, ah, sing kengkeng sing lakuran yang penting mitra makajana lah. Manelo nak teka uli dija, tiang teka uli madagang, Mbok. Dija lo madagang. Arika ring Jalan Cinta Gang Mesra, nomorne 03, barang bangko to. Manapa adep lo? Tiang ngadol kopi, Mbok. Man kopi apa? Tergantung si kontol tuhnya. Si kontol tuh, situasi, kondisi, toleransi, dan kebutuhan. Maksud lo, uli semengan jam 6 pagi sampai jam 12 siang, tiang ngadol kopi biasa 2.000 per gelas. Gaul gati ngomong lo mesti 2.000 per gelas. Oh. Man, ngomong nyiang-nyiangan jam dari jam 12 siang sampai jam 5 sore, ngemenek harga kopi tiange 5.000 per gelas. Kopi apa 5.000? Tiang ngadol kopi manis. Kopi manis, kopi liu gula, dan pane mablanja nginem kopi plus man kenyung manis dagang. Oke, itu pinaka servis to, Mbok. Dari jam 5 sore sampai jam 9 malam, ben ngemalem kopi tiang 15.000 per gelas. Kopi apa 15.000? Kopi tubruk. Kopi tubruk. Artinya mablanja nginum kopi dadi nyenggol dagang, dadi nubruk dagang. Oke, to. Oh, servis to, Mbok. Dari jam 9 malam sampai jam 12 malam, ngemenek ben kopi jam 25.000 per gelas. Kopi apa? Kopi susu. Kopi susu. Ah, ne mablanja nginum susu dadi mecil nyonyon dagang. Servis pelanggan to, Mbok. Biyen ada malem, Mbok, dari jam 12 siang sampai 6 pagi, full time komplit, Mbok. 50.000 per gelas. Mahal gati to. Kopi apa to? Kopi bubuk. Kopi, nggih, kopi bubuk, Mbok, komplit pelayane, kenyung manis man, nyenggol dadi, nubruk dadi, mecil dah oke. Ngajak pulas, yes. Ale-alen kewah pang ada beli parfum kewanten, arah usah ale-alen. Tan pawarnan lampah kadirang tuanta. Gegelisin pamargin Palungguh Cokor Ratu. Masampun prapta aning ngancak ganang Indraprasta. Sampun mangkin Ratu rawuh ring panepi siringan gumi sane mawasta Indraprasta. Yogya. Katon jana kebeh ngebak jaga Dewa Ratu. Jeg jagane makacakan. Jeg macelep Ratu, jeg paling jeg macelep. Napi takutan? Iratu sampun sakti wikan. Yogya. Enak, enak, ya, enak, enak, enak.